Gumagataw kanina sa akin. Mamaya malalim pa yan. I-spinal cord ko. Spinal cord. Masyado na silaw. Ha? Ano? Doman? Malangoy. Kulay-kulay. Garalgal yan, nagaralgal. Kita ba? Di kita silaw eh. Silaw yung gataw. Yan guys oh. Lalim. Dalawang malaki. Kaya hindi kita sa video, malalim pa. Silaw yung ano tubig. Laki pucha. Lalim. Laki no? Oo. Pailalim pa yan no? Oo, malalim pa yan guys. Napakalalim pa yan. May isang metro pa ilalim yan. Malalim pa yan. Malaki din pala yung asawa. Iniigutan na yan. Ako yan. Yan yung babae. Yung malaki. Kaya na, maganda pa rin yung gataw na gataw. Mas malakas impact sa kanya. Hindi rin makakatulog. Oo. Lalim yan no? Yan yung pinutungan ko kanina kaya dito mama. Hindi niya kalalim. Oo, nakaharap sa akin. Nung makita ko doon sa ano kamachili. Shit, naipit na pa ako. Ayan guys. Lalim. Lalim. Lalim pa. Ayan. Teka, lilitaw niya. Yan dali. Gagi, lakas dyan. Yari na naman yung bala natin dyan. Okay na talaga to. Oo. Hindi, larga mo. Huwag mong papersayin. Hindi, larga mo na lang. Ilalim. Daming suka sa ilalim, nararamdaman ko. Larga. Larga. Bulabog. Larga. Bumubulok boy. Bulabog. Ano na naman to? Ano? Dinosaur. Dinosaur na naman guys. Sana hindi maputol na may bala. Ay, nakatanggol. Ay, hindi. Ay, sumusunod. Sumunod ka dito. Larga. Hindi lumalaban eh. Wala nang lakas eh. Nauluhan eh. Yan na. Lumalapit na. Huwag yan sa sanga. Bababa na ako. Sige, larga mo lang. Pitikin mo lang yung tali. Larga mo. Wait, umuusok yung ano. Ayaw bumubula yung ulo. Ayun na guys. Ayun o. Sabit guys oh. Laki. Oh yeah. Ayun na, naputol niya. Larga. Doblehan mo. Ito, dito ka, dali. Pasok ka dito. Lapit na lang oh. Sige, go. Ako napagod. Larga. Puro kahoy yan. Sige, bumaba ka muna. Ito ka na, dyan. Laki guys. Sige nga, Kuya Pram, palangoyin mo nga. Laki guys. Lay, mangat. Uy, laki guys. Ano to? Ano yung anaconda guys oh. Anaconda oh. Laki. Kaya na yan, sir. Kaya na yan. Naku po, laki oh.
Laki! Bababa na ako. Hindi, pagurin mo lang, pagurin mo lang. Paglaruan mo lang muna, pagurin mo. Larga mo, larga mo, larga mo. Larga mo. Ito na, bababa na ka dyan. Maganda pa rin may ano. Laki! Gagi, guys! Hala! Nakahuli kami ng dinosaur ulit, guys. Hala! Dito, guys. Dito, itali. Laki, gagi! Putang inas. Grabe, mapapamura ka talaga, guys. Guys! Ay, putang inas, guys. Wow! Dinosaur! Uy! Laki! Guys, dinosaur! Uy! Sheesh! Kalahating metro! Holy shit! Laki! Oh my gosh! Wow! Laki! Tingnan nyo guys yung buntot oh. Gapalad ko yung buntot guys. Laki! Nice shot kaya manunugak! Nagsasalita na siya oh. Tingnan nyo yung gatama guys. Gitnang gitna guys. Ano sinasabi? Solid sabi. Grabe nila. Ayun oh. Grabe niya. Tagos sa bibig. Tagos dito sa may palikpik guys. Oh, hello. Uy, umuubo. Naku, nangangagat. Gagi, nangangagat guys. Nangangagat pala siya nun. Pag ganun. Kasi may anak eh. Ano lumalabas? Ayun na. Gago, nangangagat nga. Tapang guys. Nangangagat. Ay ko. Nangangagat nga guys. Kasi anin niya, baka malaglag pa dyan. Oh, ikaw nangangagat eh. Ipangin na. Ito na. Uy. Gagi, laki na ito guys. Bigat. Tangina. Sorry po, napapamura ako. Ngayon lang kasi kami nakahuli nito. Laki guys. Oh, sheesh. Kevlam. Laki. Larga. Isasafety lang namin. Sheesh. Laki. Meron pang tali. Holy sheesh. Ito pa yung isa. Lagi mas malaki yan. Oh, laki. Dami. Let's go.